Este tiempo, anda ta kita con partner Joseph Sobrado, donde cuatro grandes sachet de alegado cocaine. El ya confisca con el cuatro mga persona. Partner Joseph. Yes, partner. Ito talaga tarde, partner. Yat yan drug by bus operation el Station Drug Enforcement Team del Police Station 11, donde gani cuatro mga sospechaw el kung kanya pa di arresta mga partner. Si mira ko mi background ahora, ta continua hace el investigación y también el inventario, partner. Hindi efectivo, partner, sino cocaine, cuatro sachet del grande grande cocaine, el ya pwede confiscar na posisyon. Asigun, con el PDEA, partner, el market value de sea kanta na 2.1, más o menos 2.2 million de pesos el valor del cocaine ya pwede confiscar con este cuatro mga alegaw sospechaw. Di nabara sila, partner, este sila mga doon pwede lumalang anay kita trakal ya kay tas investigar pati hindi anay na sigung sa sulon mga anay man de mga nombre de este kay por causa as generate follow up. Por eso leos lang anay kita, partner. Ang kinalang tali PDEA, tali SD Negro, partner, si Major Solon es el jefe de la Police Station 11. Donde auto pa yung plate ya si auto, plate SL Rueda, que por causa cuando ya tiene operation, cuando ya conduce la operation de antes, ya procura se escapa el cuatro mga personas, so tiene que tira el police con el rueda, cuando yung plate ya puede kanila agarra ya se kanila bahay. El uno ka aquí, partner, mentau ese nombre, partner, el uno ese gordo tali. Mentau ese nombre, conocido kasi, partner, el no el cual se este de blanco, este de blanco gordo, partner, conocido si partner, da residente se de oeste, de este barangay, un antes capitán, partner, el anak ya puede el envuelto ten uno ten envuelto na transacción de droga prohibido cuando ya puede arresta el mga operativa del Station Drug Enforcement Team del Police Station 11. Dali contigo mira, partner, el cuatro grande grande sachet del aligaw shabu. So, cocaine, partner. Cocaine. O ese lang anay. O ese. Partner, asa ito klaro, cocaine or shabukel or mezclao dos? Partner, cocaine. Ah, cocaine, cocaine. Naka na tumahan ko el PDEA, partner, kay hindi daw ano, partner, kay on process pa Si, sila. Na proseso pa sila, partner. El pwede tu man describe li ara, partner, kay tal sitwasyon ya ba ya, kay anticipa sel dato na Police Station 11, ya pwede ba arregla el traffico también ali kay sabi tu na sentro ko del pueblo este mga tiempo bolbida el mga gente di aton. So, kay tal sitwasyon también ali? Hindi natin siya maggunggumon ng traffic aki, partner, pero ya enseguida sa medyo ligay mga traffic police tali si Major Sanson, LC el jefe del traffic section también del sa mga City Police Office ya arregla concept temporalmente este camino, partner, ya serrane con este ya serrane con este solamente al abierto el sábado na governor alya na police station para governor dim ese para salida para na General Hospital ya se and street, si quiere ba sila entra na sentro ng partner, no pwede sila pasa con este lugar. No pwede sila pasa este lugar kay por causa ya serrane mira to con el police taman señas taman naman left taman naman right turn. Kaya this year, partner, si Staba tamen tula Purisima Street, endereza tu para na Plaza Pershing, hindi tu para man turn left legally con ese grande mall, hindi ba? Hindi pwede, partner, diretso lang. Diretso lang. Talil dos mall grande grande, partner, then medyo kasi diretso pwede sila. Pwede man left turn pero no pwede sila entra con este lugar. Este lugar, no pwede sila entra con este para na Pilar Street. Diretso lang nga sila, partner, kaya sila, diretso na Governor Lim, legal na punta na Veterans man, right turn sila, entra sila Pilar Street siya. Alias sila entra on the, enfrente de Southern para pwede sila liga na Pilar Street. Pero ese mga tiempo sa seguramente talin mga personas de Police Station 11, ano permite man na entra con este lugar por caso el daton operative y también el PDEA ta continua pa conducir el inventario con este con droga prohibido. Partner, bueno, en ante cuando ya hace la actual operación, no hay tiene stampede o habla sila sale sobresaltado el mga gente ali y no sabe que habla onde onde a correr el mga gente que enta pasa. Cosa kita ya sabi, partner, yaman karera nel mga gente kaya tiene un reventada pusil. Por caso con el con este rueda, un reventado pusil, pero cuando yaman ya puede yaman pin down, yaman da conoce con el yaman da conoce el jefe kay mga pulis sila drug by buses eh, pero el mga gente, partner, yaman tumpukan na alrededor, yaman tumpukan kina alrededor. Ya tiene también lama otro mga pulis aquí naman el the city mobile para buga con el mga gente para poder implementar social distancing. Kaya partner, pasukan kat el mga gente kina alrededor. Lo mismo ya na alya na fast food chains, lleno sa ali, partner, también aquí lleno ten si aquí. Este kina costado lang también del un grande mall, lleno ten si mga partner, mga vivientes, ta mira con el opera con el cuando ya conduce el operación, pero ya buga kanila kay por causa lemas hindi ata pwede observe el social distancing, partner. Este mga tiempo tang clear yaman poco takyal mga pulis el City Mobile Force, but company y también el traffic takiman también personas del 11 takita tagi LPDA ta continue sila dila inventaryo este mga tiempo, partner. Okay, partner. Yan kung may mention na to, siya pa si follow up. So, wala pwede kita dali update lego sa naman aki na programa diaton na siguiente mga programa del media. Partner, lego partner, pwede kita dali si Kabaste follow up, pwede kita dali el completo nombre de este mga arrestado sospecha. Initial, tiene kita kanila entrevista, pero así kung kanila hindi nila el droga confiscado, droga prohibido, partner. Tanay kanila, yaman lang daw kanila, pero kanila pwede kuhin na posisyon, rason para mamposas ang kanila el mga pulis. So, sinani partner, reporting live sa Governor Lim Avenue, Joseph Sobrano, 105.9. Media mo solid! Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.